Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arakan Rohingya National Council ibar activist ókkol do collective leadership ókkol, worldwide leader ókkol, tokriban 13 foijjonto delegation worldwide ottu Bangladecor zobinot zaiyóre Rohingya refugee báiyain ókkol, maa boinain ókkol, tarár loiyóre solla mocora, tóile Rohingyar future plan ore loibolla, Rohingyar mustakbelore hondilla gorí bála gorí faribó, Rohingyattu ki gorá foribó, inor uore tará dase furafuri beggúne ekmot óiyore Rohingya camp or mazé Rohingyar báiyain ókkol loiyóre Bangladecor zobinor dase youth ókkol, murubbi ókkol, maiyafuain, morotfuain beggún loiyóre tará dase zaga zaga solla mocora ókkol goijjé. Héçe bútore tarár collective leadership worldwide ottu 13 delegation, 13 delegation or mazé Canada ttu asé, US ttu asé, Canada ttu dóro ei Mister Anwar, ei Toronto ttu, tóile endilla America ttu asé, ei Chicago ttu dase Mister Nasir Zakaria, Rohingya Culture Center or dase chairperson. Ar yar bade dase Canada ttu MSK Jilani, ziba niki Shokot, Mister Shokot saab. Tóile endilla Los Angeles ottu asé Mister Muhammad Nur, youth activist. Tóile endilla hár zagattu collective leader ókkol. Tóile ere bútore Norway ttu giyé, UK ttu giyé, tóile Germany ttu giyé, Switzerland ttu giyé, Holland ttu giyé, endilla Japan ttu aiccé, endilla kisimor kisimor decor delegation ókkol. Tará dase onora deikkó, tóile Burukor president Tunkin asé, baade dase endilla Free Rohingya Coalition or dase Mister Ro Nese Lueng asé, Norway ttu Hairul Amin asé. Tóile beggún bála activist ókkol, collective leadership ókkol, tará dase Rohingya koumore keéngorí ekkán bála fot daháibo, bála ekkán rasta daháibo. Tóile yían or mazé tará dase ekmot óiyore beggúne Bangladecor zobinor mazé tará dase ham gorí zar. Tóile Bangladecor ei ze Rohingya refugee ókkol, Rohingyar dase baf báiyain ókkol, tarár dase beci support, tarár dase ítarar loiyóre asé. Tóile tará ki goríbo hoódde yíanor tarár dase ze uggwá aim and objective asé, tarár constitution asé, rule and regulation loiyóre, RNC hoódde íba iyé dase Rohingya koumolla ki gorí zaibo, Arakan Rohingya National Council hoódde íba iyé ki gorí zaibo, yíanore tará dase tarár muúntu tulí dóijje. Tóile ei hísafe ehónor thaimot añárattu collective leadership hoódde íba beci important. Bangladecor zobinor youth ókkol, taráttu beggúnottu collaboration óiyore añára keéngorí dase Borma koum loi fight goríyum, Mog koum loiyore fight goríyum, inolla añárattu collective leadership hoódde íba important óiye. Tóile collective leadership ze thaimor mazé óiye, thaim íbar mazé tuáñra homse hom taráre suzuk do, taráre thaim do. Tóile bout lamba thaim dóriyore Rohingyar bout dhoilla kisimor kisimor tonzim ókkol boni. Tóile añí ehón Rohingyattu zettór mazé Rohingya last position or mazé foóñice goi. Rohingyattu dase ehón noóile face to face dase mukabela goron, politically dase fight goron, ar noóile Rohingyattu ground level fight goron, revolution goron. Tóile Rohingyattu zettór mazé last position or mazé Rohingya ehón, Rohingyattu dase right giyói de giyói, zobin ó giyói, beggún giyói. Tóile thaim íbar mazé Rohingyattu collective leadership hoódde ibá important óiye. Etolla collective leadership dibolla, collective leadership bonibolla, worldwide leader ókkole tarar nizor nizor dase zagattú, position ottú nize nize dase toiyar óiyore Rohingya koumor hamore bhumika gori zaibolla toiyar óiyore nizor hasti nizor dase ziyán asé yían loiyore toiyar óiyore ground level dase, grassroot level foóñsiyore nizor koumore dase promote goribolla buli, tarare dase toiyari goribolla buli, tarare ekkán preparation loibolla buli ze ekkán dhak diye, yíanore bekkúnottú dase uáñ uáñ gori sáat diyore bhumika loizon beci important de yíanore dahá zar. Tóile ehón añí arekkán dase onorare clear goribolla sair. Tóile Facebook Live ar dase endilla dase social media ókkolor maze kisimor kisimor dase hotá ókkol aiyér. Tóile RNC hoódde ibá, Rohingya National Council hoódde ibá, dase namor uore kisimor kisimor enzam ókkol dase aiyér. Tóile enzam aibar agottú hár ek ekzonottú báfa foribo. RNC hoódde ibá ze thaimot 2013 maze, 2013 maze ARU zettór maze hík ói giyé goi, Rohingyar átottú giyé goi, tóile Rohingyar kisimor kisimor leadership ókkole nizor nizor dase elakattú tíyaiyore nizor organization loiyore nizor nizor awasore, voice ore tulibolla. Dase ARU Reformers Group, ARU Reformers Group, endilla dase ARNC, en hoi hoiyore kisimor kisimor dase endilla tonzim ókkol, endilla social media maze dase platform maze endilla group system loiyore yo kisimor kisimor dase endilla mocuwara ókkol goijjé de asé, lekin thaim ibát añára yo nize dase thaim ibát ARU Reformers Group or through loiyore Arakan Rohingya National Conference goribolla añára dase abas dilam, zor dilam. Inottú dase Arakan Rohingya National Conference ottú Arakan Rohingya National Congress óibo. Congress óiyore yar bade dase council or maze zaibo. Endilla añára yo dase abas dilam de asé, beggune dase thaim ibár maze endilla abas ókkol dil. Tóile thaim ibát, e thaim or maze ze tará ehón ARNC r dase tinnán nam buli hoi hoi, tinnán nam loiyore uggwá party ói no fare, yían no óiyo. Yían koumor bútore dase mislead óibo, yíanore goron nano gom no óibo. Tóile thaim ibár lotiyore dase foila cúrur maze Rohingyar National Conference goron, ze hono zagar maze conference goron, conference mani uggwá meeting goron. Yar bade zaiyore meeting ottú, conference ottú areggwá congress dhakon. Congress mani zetukkun niki endilla leader ókkol asé, beggunore ekkánot aní boithok goron, yíanottú uggwá faisala goriyore body banon, zibare Rohingya National Council buli hoó. Ibá council body ói zaibo goi. Tóile endilla la buli hoiyore Arakan Rohingya National Conference do Rohingya National Congress, yar bade Rohingya National Council óibo. Council or uggwá body banon. Tóile endilla accíl de hotá. Tóile ehónor thaimot zodi híyanore tinnwá Rohingya National Conference, Rohingya National Congress, Rohingya National Council, tinnwár nam uggwá partyr nam hoile yían dase impossible hotá, yían mislead óibo, yíanore hono halotor maze dase óde hotá no óibo, yían clear gori dahá zar. Tóile ehón zetará Rohingya National Council banaiyé, hítara worldwide or leader ókkol, tará tokriban 2 bosór foijjonto ende asé, endilla violation, endilla dase tará, endilla dase webinar conference ókkol, Zoom conference ókkol, tará Zoom or zoriya, tará barbar conference ókkol, congress ókkol gori gori yar bade dase Rohingya National Council or mazé giyé dé, tóile lamba thaim dóri tará de asé mocuwara gorí, discussion gorí, tóile hár lidar ókkol nizor nizor de asé kurbani dibolla toiyar óiye dé, endilla collective leadership boniyóre tará de asé e Rohingya National Council ore tará de asé declare gorí, tará de asé 13 July mazé declare gorí, tará de asé grassroot level, ground level, camp level, tará de asé Bormar bútoror baáror lidar ókkol, manúic ókkol beggún loiyóre tará de asé ham goríbolla, zatteyatolla suala sali gorér, inor juab ó tará der, midiya ókkole tarár loi hotá ókkol hoór, inor juab ó der, taráttu hondilla gorá foribó dé, yián ó tará maincóre buzár, tóile yián Rohingya koumolla ekkán good chance en hoitó mone hoór, bála ekkán chance aiccé, yiánoré Rohingya koumottú beggúne de asé uwai gorí saáddo, incáallah, summa incáallah, Rohingya koum mustakbalor mazé bout muúmikká zagi faribó. Endilla ehónor thaimot zibá niki Rohingyar de asé good leadership ókkol muúmikká aiccé, yar zitukkún party ókkol guzori giyé, inor mazé endilla bála active leadership ókkol no aiyé. Ehónor thaimot youth leadership ókkol ze tará aiccé, tará fura duniyaire hábai fare, tará fura duniyaire de asé nok gorí fare, héndilla lidar ókkol tará de asé muúntu aiccé, yiánoré Rohingya koumolla ekkán good chance en hoitó mone hoór, bála ekkán tarálla chance aiccé, yiánoré añára hár halotor mazé assára no gorí, taráre saáddo, taráre furafuri himmot do, muúmikká zoggói, yián añáttu hoitó mone hoór. Incáallah, summa incáallah, tará ki gorér no gorér, tarár hár ekkán kiyólla ehónor thaimot añí onoráre hoi, Mokbagilla buliyóre hítararé investigation goríbolla 45 Right ottú yó already ére de asé investigation gorí taráre war criminal hísabe, war crime goijjé dé, as a criminal hísabe, tará war crime or de asé, yá loiyóre taráre de asé, as a criminal hísabe taráre investigation gorí sáza dibolla 45 Right e de asé, tará yó statement nelaiyóre, tará de asé ICC re, ICJ re, tóile endilla chief prosecutor zibá asé, ICC r, tóile ibár hañsé, ar endilla Rohingyar ehónot boinné dé ARNC, Rohingya National Council, ibár body óddo miliyóre, tarár loiyóre, héndilla zut dabi diyé. Taráttu already statement nelaiyé. Tóile yar baade ehón kisimor kisimor mamala ókkol Bormar mazé ói aiyér, onorá yó dekór hás gorí. Tóile thaim ibár mazé tarár ehón Rohingyar abasor beci important. Mogore de asé sáçaibálla, Mogore de asé loraibálla. Tóile Rohingyattu hár ek ekzonottú de asé, ehón thaim óiye. Kiyólla? Bormar zibá CRPH asé, CRPH zibá asé, tóile CRPH ore de asé International Parliamentarian zibá niki IPU asé area, New York or mazé UN or headquarter ot, tóile tarare de asé ese, zibá niki Bormar CRPH or NUG re de asé delegation ore zaga diyé. Tóile ei tarare tóile legitimacy der. Tóile ehón Rohingya koumottú Borma koumor loi hotá hoó foribó. Tóile Mog loiyóre fight gora foribó. Tóile iín beggúnolla Rohingyattu collective leadership. Facebook live ot hotá hoóattún aró grassroot level, ground level de asé, face to face de asé dialogue gora fore, face to face juab diya fore, iín goríbolla Rohingyattu thaim óiye buli hoitó mone hoór. Tóile etolla ibát Rohingya ókkolor collective leadership ibáre Rohingya koumottú full sáth diyóre zon yián beci important óiye buli hoitó mone hoór.